Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. I bas paksa enda, jumpa kita i bas PJJ-nta tanggal 24 seh 30 Oktober. Terpuji gelar Tuhan, banci kita radu ras PJJ, baik i tengah jabuta pribadi lepas pribadi, tek kita, Tuhan tetap si masu-masu kita, i bas ketedehen ateta ngorati kerna Kata Dibata. E maka, ope denga sibenaken PJJ-nta, mari radu ras sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 209. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Dibata si melias si tetap nehken keleng ate nandangi kami kerina anak-anakNdu. Malem ate kami, Tuhan, bas berngi enda pe. IberekenNdu kesempaten man kami guna banci ngorati kerna KataNdu arah PJJ kami. Tuhu metedeh kami, Tuhan. Iajari tetap, iperlengkapi tetap arah Kata Dibata. E maka pas paksa enda pe, ngerana Kam, sikap kami kerina megiken KataNdu, terlebih-lebih, aminna gia kami lenga banci pulung, tapi i tengah-tengah jabu kami pribadi lepas pribadi, ipuji, isembah kami Kam. Enda pengarapen kami, ibenaken kami PJJ kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bahan PJJ-nta sekali enda ibuat erpalasken 1 Korinti 12 ayat 12 seh 27. Janah temanta nina melala ringring tapi sada kula. Iogeken kami 1 Korinti 12 ayat 12 seh 27, nina Kata Dibata bagenda. Melala ringring, tapi kula sada nge. Bagi sada kula melala ringringna, bage me Kristus e, aminna gia melala ringring e, tapi sada kula nge. Bage me pe kita kerina, subuk kalak Jahudi bage pe kalak Junani, subuk budak bage pe kalak si bebas, enggo iperidiken alu Kesah si sada e ku bas sada kula. Ibahan Dibata maka kerina kita enggo minem i bas Kesah si sada e. Sabap kula e jadina labo i bas sada ringring nari ngenca, tapi jadina i bas melala ringring nari. Adi nina nahe, "Erkiteken aku labo tan, e maka aku labo atan i bas kula," maka labo e erbahanca nahe la atan i bas kula e. Bage pe nina cuping, "Erkiteken aku labo mata, e maka aku labo atan i bas kula," maka labo si e erbahanca maka mata e la atan i bas kula e. Bicara kerina kula e jadi mata, kuga nge nina megi? Janah bicara kerina kula e cuping, kuga nge nina nganggeh? Tapi situhuna, Dibata namaken ringring e sada-sadai i bas kula sue ras si mehuli iakap Dibata. Adina kerinana sada erbage saja ngenca, ma la lit kula. Tuhu melala ringring, tapi kula sada nge. E maka labo banci ninta man tan. E maka labo banci nina mata man tan, "Aku la perlu kam." Bage pe labo banci nina takal man nahe, "Aku la perlu kam." Tapi sebalikna, ringring si tempa-tempa la megegeh e, e nge si la banci langna. Ringring si la meherga siakap i bas kula, si e me si lebih sipehaga. Janah ringring si mehangke ncidahkenca, si e nge si lebih iuisi alu mehuli. Tapi ringring si labo mehangke ncidahkenca labo perlu iuisi. Dibata enggo ngaturken kula alu serasi, seh maka ringring si kurang meherga lebih iergaken, gelah kula e la erbelah-belah. Tapi sada-sadai ringring e radu seri mperdiateken ringring si deban. Adi sada ringring suin, kerina ringring si deban pe ikut nggejakkenca. Janah adi sada ringring ipehaga, kerina ringring si deban ikut ermeriah. Kam me kula Kristus, janah sekalak-sekalak kam ringringna. Iulihi kami ayat 27. Kam me kerina kula Kristus, janah sekalak-sekalak kam ringringna. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema si seh man banta, melala ringring tapi sada kula. Enda tetap terkait ku bas GBP GBKP ntah pe garis-garis besar pelayanan GBKP si ibahas kita i bas piga-piga minggu enda. Arah bahan Kata Dibata berngi enda, pernah aku melayani ku sada ingan. Erkiteken lenga aku pernah ku je, tentu ertutur, bage pe ercakap-cakap kerna pelayanan. I bas perkenalen ndai, ikataken temanku ngerana ndai, maka nina, "Aku jemaat biasa nge aku, Pandita." Tapi reh ningku njabapsa, "Situhuna labo lit jemaat biasa. Kita kerina punya peran besar i bas pelayanan. Pelayanan gereja. Kerina kita ibere Dibata peran masing-masing, labo hanya sekedar penonton ikut-ikutan saja, tapi harus isadari sebagai perpulungen, keberadaanta sebagai anggota jemaat gereja memiliki fungsi ras tanggung jawab si meherga i tengah-tengah pelayanan gereja. Engkai? Erkiteken kita sada kula situhuna, sada kula i bas Kristus. Adi singet situhuna uga latihna akap orang tuata ndube, menaken pelayanenna, khususna perlu siinget uga orang tuata ndube melayani i GBKP Runggun Helvetia. Tentu megogo ateta. Latih ia, la tampil latih. Labo lit sepedana pe, tapi erdalan ia ku jah ku je. Lenga piga si nggit jadi pertua diaken. Tapi orang tuata ndube tutus kal atena erberita si meriah. I bas paksa si genduari kita enggo nterem. Adi singet uga latihna akap orang tuata ndube, tentu enda pe mbabai kita sepenggejapen, Seh penggejapen min kita, la lit si rubat-rubat. Kurang beluhna temanta e, labo siban mela iakapna. Lit si tutus berbuat guna kiniulin gereja, labo e banci sipandangi ras si debanna. Suindu e suiku min kuakap. Riahndu e riahndu min kuakap. Maka terpuji kal Tuhan arah gerejanta. Arah bahan PJJ-nta berngi enda, ngerana kerna uga Paulus nuriken kerna gereja. Paulus membandingken kalak si erkiniteken ntah pe gereja desken sada kula manusia. I ja kula manusia melala ringringna, tapi sada kula kap. Paulus menaken pengajarennya kerna pemere-pemere Kesah Si Badia. Banci sinin enda bas 1 Korinti 12 ayat 14. Pemere-pemere Kesah e harus tunduk ku bas kuasa Kristus, janah adi ipakeken maba kiniulin, keselarasen, labo gelah reh cedana, labo gelah lit perpecahen, tapi melala ringring, tujunna maba kiniulin. I Korinti terjadi persaingen kerna pemaken pemere Kesah si erbahanca enggo terjadi perpecahen i bas perpulungen. I bas perpulungen e enggo mulai terjadi persaingen. Erkiteken melala i bas perpulungen e pemere-pemere Kesah si erbage-bage, si erbanca masing-masing menganggap bahwa beluhen aku, beluhen aku asangken kalak si deban ras si debanna. Padahal aminna gia i bas perpulungen e melala pemere Kesah, tapi situhuna kerina e pemere Kesah Dibata, Dibata kap si merekenca. Paulus lit nuriken kerna pitu pemere Kesah man kalak si erkiniteken i perpulungen Korinti. Lit pemere e guna berita si mbages pengertinna. Deba bereken man kalak Kesah, bereken Kesah Si Badia berita si dem alu pemeteh. Adi bahasa Indonesia nina, karunia berkata-kata dengan hikmat. E si ibereken Roh. Janah Roh e pe mereken karunia berkata-kata dengan pengetahuan. Si peduaken, Paulus nuriken makana pemere Kesah e lit ka pe pemeteh guna erbahan tanda-tanda sengget, mpepalem kalak sakit ras si debanna. Enda bas ayat 9 banci sinin. Seterusna pe, ibereken Kesah e kengasupen guna ngelakoken perbahanen si ngelebihi kuasa manusia. Ayat 10 banci sinin. Lit ka ibereken ernubuat. Janah man si debanna ibereken ka kengasupen guna meteh kai kin tanda-tanda, ntah pe sada-sada pemere i bas Kesah Si Badia e. E pemere Kesah ntah lang, e lit ka kengasupen guna si e. Man kalak si deban ibereken kengasupen ngerana i bas erbage-bage cakap. Janah man si debanna pe ibereken kengasupen guna nuriken antusen cakap Kesah e. I bas kerina pemere Kesah e, i bas perpulungen Korinti paksa si e, si erbahanca labo reh sikapna perdalinen perpulungen. Tapi enggo lit persaingen erkiteken beluhen iakapna ia nandangi kalak si deban. Janah i bas perpulungen Korinti paksa si e dungna lit si merasa bahwa kekristenen ia Kristen si kelas dua, erkiteken lit je, erkiteken bas ia mungkin kurang pemere Kesah. E maka lit si perpulungen si utama, erkiteken erbage-bage kal pemeteh, erbage-bage kal kebeluhen si la lit bas kalak si deban. Enda terjadi bas perpulungen. I bas ayat 15 seh 16, iandingken i jenda ndai alu nahe, tan, cuping ras mata. Adi nina nahe erkiteken aku labo tan, e maka labo aku atan i bas kula. Ntah adi nina cuping erkiteken aku labo mata, maka aku labo atan i bas kula. Tapi labo perbedan e erbahanca la ia atan i bas kula. Ertina, nahe si maba baban si mberat, nukah saja cian atena nandangi tan si la lit bebanna guna ngelambaiken tanna alu la lit hambatenna. Bagenda me gambaren si terjadi i bas perpulungen. Lit deba cian atena nandangi kepentaren ras kesuksesen kalak si deban. Lit deba iakapna ia ka si liahna. Erkiteken la lit pemeteh kai pe si banci iandalkenna. Tentu enda mbabai perpulungen turah persoalen-persoalen. E maka nina Paulus, "Kula melala ringringna, tapi sada nge kula e." Ertina, kerina perpulungen e memang erbage-bage talenta, erbage-bage kebeluhen pemere Dibata, tapi sada kap si merekenca. Ise? Dibata si merekenca. Kula enda seh kal perluna i ringring-ringring, guna ndahiken dahin si erbage-bage. Janah Dibata enggo mereken ringring man kula e guna ndahiken dahin Dibata e. Tentu masing-masing arah talenta, arah kai si lit i bas kita, kerina e guna mpermuliaken gelar Tuhan. Tujunna, gelah reh teremna kalak si erkiniteken. Labo gelah lit persaingen, labo gelah lit cian ate, segat ate si erbanca turah perpecahen. Mesui nahenta, tanta nge namaken tambar ntah minak ku nahenta. Lit man buaten, naheta nge si naruhkenca gelah ibuat tanta. Matata nge nuduhken dalan guna nehken sura-suranta. Ertina, kerina penting. I bas perpulungen kita saling membutuhken, saling menghargai, saling bersimpati. Ertina, sepenggejapen min kita. Contoh kecil, enda salah sada contoh saja. Nterem kal kami perpulungen. Ntah latih naring iakap pertua diaken e, ntah pengurus PJJ e, adi ia kerina ngelegi persembahen kami ku rumah. Adi lewat nge aku kari arah rumahna, kusinggahken gia ateta. E lit penggejapenta, e lit perhatianta, ngejapken kinilatihen pertua diaken ntah pe pengurus PJJ. Adi labo e maba si mberat man banta, tentu silakoken. I bas perpulungen, ndarami kekurangen ras kesalahen si tuhuna, e dahin si gampang kap. Tapi si penting saling pengertian kita, sepenggejapen kita. Malem ateta adi saling ngergaken kita, sebab kerina kita enda meherga i lebe-lebe Dibata. E maka tetap nina berusaha kita ngelakoken si ngena ate Tuhan, em si perlu silakoken i tengah-tengah perpulungen. Secara lembaga organisasi, gereja e me sada kula, melala ringringna. Lit PJJ, lit PJJ 1 seh 6, lit Moria, lit Mamre, lit Permata, KKR, Saitun, lit unit pelayanen, kerina enda sada kula. Uga kerina kula enda ngidah fokus pelayanen e seri. Maka i bas bahan PJJ-ta enda pe terus ipersingeti perpulungen, ihubungken ras garis besar pelayanen, em si sebagai pedoman man banta, guna erbahan program kegiatan, gelah banci ersada min arihta. Gia erbage-bage talenta, pemahamenta i bas ndahiken dahin. Si penting, sidahiken saja alu tutus guna kemulian Tuhan. E maka, i bas ringring ndai, bagin-bagin pelayanen i bas runggunta, lit PJJ, lit sektor, lit kategorial, Mamre, Moria ras si debanna. Kerina ngidah fokus pelayanen, terlebih-lebih i bas tahun 2022 kari, seri kerina. Mengarah ku je kerina kegiatenta. E maka, adi nina Kata Dibata Roma 12 ayat 6 seh 8. Talenta kai pe si lit bas kita, pakekenlah e guna kemulian Tuhan. Adi man banta bereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah sue ras ajaren kinitekenta. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati, sampatilah kalak si deban. Adi man banta pe ibereken Dibata kengasupen mpetetap ukur kalak, silakokenlah e. Ngasup kita jadi berkat mpetetap ukur kalak. Kalak si ngasup mere man kalak si deban, arus iberekenna alu ukur menaha. Kalak si lit i bas ia kengasupen jadi pemimpin, tentu arus ia erdahin jadi pemimpin si mehuli. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate, tentu icidahkenna pe man kalak si deban alu ukur meriah. Sigejapken makana kerina kita enda alat Dibata, si banci ipake Dibata guna kemulianNa. E maka gelah sikap kerina perdalanen kegeluhenta subuk i bas jabu, i bas sektor runggun, bage pe i bas ersenina ras turang, aminna gia melala perbedaan-perbedaan i bas kita. Lit kap sada aturen si banci mpersadaken kita kerina. Adi bas jabu lit aturen jabu, adi bas sektor lit aturen sektor, adi bas runggun lit aturen runggun. Bas lingkungenta inganta tading, e pe lit aturen lingkungen, i bas pemerintahenta pe bage. E maka gelah i bas perbedaan-perbedaanta enda, marilah ersada arihta, janah sijadiken Dibata jadi kepala i bas kegeluhenta, gelah banci ersada arihta. Aminna gia la seri biak, la seri keadaanta sekalak-sekalak, tapi gejapken i tengah-tengah perpulungen, kita sada kula, aminna gia melala ringring, lanai lit i je saling menyalahken, tapi saling membangun, lanai lit je si cukurak-cukuraken, tapi saling mendoaken, saling menguatken, segelah teridah kemulian Dibata arah persekutuanta, arah kepulungenta, arah gerejanta. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, ipersingetindu kami. Aminna gia melala ringring, tapi kami sada kula kap i bas Kristus. Ajari kami, Tuhan, sepengejapen. Ajari kami tetap saling persingeti, saling membangun i bas kata-kata ras perbahanen kami. Gelah terpuji, termulia Kam, Tuhan, arah persekutuan kami, arah kepulungen kami ras si debanna. Tek kap kami kataNdu ialoken kami. Tambah kiniersadan kami, tambah kengasupen kami si sampat-sampaten i tengah-tengah kegeluhen kami. Ialoken kami kataNdu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Seh paksana kita ngataken bujur man Tuhan, si gejapken keleng ateNa si ngarak-ngarak kegeluhenta, janah bas paksa enda sipuji kari Tuhan arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 451, janah sipedalan persembahenta. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu em pulung gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, geluh kami jadi mbaru. Sorana bagi lau maler, beteneng ukur kami. Pasu-pasundu em pulung gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Sibengketi ku pertoton persembahen bage pe siapaat, Janah lit kari piga-piga perpulungenta si man totonken, radu ras kita notokenca. Ertoto kita. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, bas paksa enda pe meriah ukur kami enggo banci erdalan PJJ kami, janah enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasu persembahen enda, alokenndu Tuhan, guna banci pe ipakeken i tengah-tengah pelayanen gerejaNdu GBKP. Bapa si ni Surga, tek kami, tetap iarak-arakNdu, ipasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, baik si ngelakoken ibadah PJJ enda i tengah-tengah jabu. I bas kekurangen keterbatasen kami mekuah ateNdu, Bapa. Kam tetap si masu-masu kerina perpulungenNdu. Metedeh ate kami tetap guna ngorati kerna kataNdu. Erpengendes man baNdu arah pertoton kami. Ipuji kami Kam arah ende-enden kami. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu si enggo muat bagin i bas PJJ paksa enda. Bapa si ni Surga, tetap berekenNdu kesehaten kejuah-juahen man kerina perpulungenNdu. Aminna erbagi-bagi kesuliten persoalen si lit i tengah-tengah kegeluhen kami, tapi Kam, Tuhan, ngenca ingan kami ernalem, ingan kami ngendesken perbeben-perbeben kami, sampati kami, Tuhan. Maka malem ate kami, meriah ukur kami, erkiteken keleng ate Tuhan erdahin katawari pe, guna mereken si mehuli man kami. I bas paksa enda, ertoto kami nandangi perpulungenNdu. Pertua Jan Rio, Bapa Jan Rio Tarigan, naras Bapa Rut Sinulingga, Bapa Mega Ginting rikut ras nande tengah-tengah jabu, Nande Riando Tarigan, Bapa Leni Sembiring, bage pe Bapa Kesia Sitanggang, kerina kekelengen kami enda, lit i bas masa-masa proses, lit kurang kesehatenna, lit i bas masa-masa perobaten, lit i bas masa-masa penyembuhen, erkiteken enggo ndalani proses medis. Kegeluhen kekelengen kami enda, i bas PJJ kami berngi enda, nembah mungkuk kami man baNdu, Tuhan, erdahin Kam, campur tangan Kam i tengah-tengah kegeluhenna, ipasu-pasuNdu tambar si pakekenna, ipasu-pasuNdu kerina tan-tan si ngerawat, si ngarak-ngarak kekelengen kami enda. Tek kami, tambah-tambah kesehatenna, tambah-tambah kengasupenna pe guna ngelawan pinakit si lit bas daging kulana. Malem kal ate kami, adi kuasa Tuhan tetap erdahin i tengah-tengah kekelengen kami enda kerinana. E maka, kesehaten Pertua Bapa Jan Rio Tarigan, naras Bapa Rut Sinulingga, Bapa Mega Ginting bage pe nande tengah-tengah jabu, Nande Riando Tarigan, Bapa Leni Sembiring, bage pe Bapa Kesia Sitanggang. Iendesken kami ku bas tan perkuah ate Tuhan saja. Bas paksa enda pe tergejap man bana jamahen Tuhan, maka ertambah-tambah kesehatenna. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, erbage-bage pengarapen kami, tapi kegeluhen perpulungenNdu, pendahin kami, keluarga kami, kerinana enda iendesken kami ku bas tan keleng ate Tuhan. Endesken kami i bas sada gelar, AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 388. Mari radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola ibaba Kam kami ku bas percoban, tapi olangilah kami dari si ilat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Terpuji gelar Tuhan, PJJ-nta bas paksa enda enggo banci silakoken. Tetap erpengarapen man Tuhan, tetap tutus ertoto, maka ngasup kita ndalani kegeluhenta i bas wari-wari si reh enda. Tuhan Yesus memberkati.